Ok, le travail là, projet qui est bien pour nous faire. Et c'est là on commence à changer le système. Les gens qui ont derrière, ils ont un sensor à l'intérieur. Moi, je vais changer par un autre pressure switch. Ensuite, car on déconnecté tout là. Assembler, démonter là, morceau par morceau. Là. On va mettre un pressure switch down. Pour nous opérer, démonter là, morceau. Parce que il y a un problème pour fermer. Pour nous, ça quand dedans. En termes de fermer, dit pour couper. Parce que il y a une quantité de pression tant que l'on doit gagner. Les livres là-dedans, il est supposé couper pour coller, pour le fermer. Au lieu pour t'a dit c'est avec main pour pas l'opérer pour pas le mettre sur là on ou bien off. Ce travail ça me va le faire là parce que pressure switch les vini avec liant, il pas même avec ça m'a ajouté sur l'IA. Et c'est un type de sensor. Liant dedans. Mais moi changer mettez pam pour opérer et en suivre pour nous essayer à travailler bien. Si nous réussi idée là. C'est ça moi gagné dans le projet pour me faire. Soit suivre bien. On a ajouté courant, pressure switch, quelques petites pièces. Qui me allé dans un hardware m'acheter. M'a ajouté. On a fait connexion passer. C'est très simple. Nous tout qu'à faire. Voilà. Et de là, à côté m'a fait manœuvre, m'a connecté courant en place, toute rose, clamp. Ça c'est petit achat m'a fait. Pour me faire toute la machine en place normale. En même temps, si vous suivez, vous pouvez ça qu'a fait là. Il est très simple.
Mais au besoin qu'on ait, qui ça au besoin. Dès avant, pour faire un type de connexion comme ça, avant de commencer, ou doit connaître qui ça a besoin. Et sûrement que connaît tout, on ne peut pas dire personne fait tout connaître, mais au cas quelques bagailles et moi-même, moi essayer de faire.